Rov qab los sib ntsib dua ntxiv yog ib tsoom phooj ywg sawv daws, daim no peb yuav los toj rau daim ob yom. Daim ob no kuv yuav qhia toj ntawm daim ib yom, daim ib peb ua txog ntawm qhov no yom. Peb ua txog ntawm qhov xiam toj database los yog tham qhob mus ces đ los show no yom, tiam sis peb tsis tau update, update delete yom. Peb nyuam qhuav show txog qhov xiam toj thiab đ los coj los show no yom. Ces thib no kuv yuav qhia peb mus insert, update, delete yom, rau hauv no yom. Ces peb yuav toj kiag qhov ntawd yom. Tiam sis kuv yuav qhia peb sau peb mus design yom, puas tas peb lan los nws tsis zoo nkauj no yom, nws muaj phas xas SQL, nws yog phas xas Askiv nyob rau database no yom, nws yuav show no yom. Ces peb xav kom ob qho no piaj mus ua phas xas Laus peb yuav sau cas yom. Ib vib thi ces koj mus piaj ntawm data grid view no. Vib thi thib ob ces koj mus sau kham xaj yom. Vib thi no kuv qhia vib thi peb sau kham xaj yom, lwm vib thi kuv qhia peb mus design kiag ntawm data grid view yom. Peb mus ces koj cia li sau qhov no yom. Koj mus sau qhov no yom. Koj sau tias DGV dot column thib xum thib ib. Thib column thib xum nws yog lab hav, column thib ib no nws yog pab phej xeem qhab yom. Column thib xum no nws yuav tsum ntev npaum no kuab, vaij no kuab, nws tsum kuab 150, tej qhov no yog pixel yom. Ces column thib ib nws tsum no yom. Column thib xum thiab column thib ib mas nws yog qhov no, kuv mam lan los peb thiaj paub yom. Column thib xum mas nws yog qhov no, column thib ib mas yog qhov no yom. Ces nws thiaj zoo nkauj no yom. Ces thib no peb yuav mus sau npas thwm yom, npas thwm double click mus no yom. Ces nws yuav tawm button los yog function btn save no yom. Ces peb yuav mus sau kham xaj rau no nws thiaj li yuav ua hauj lwm, tiam sis kuv yuav qhia vib thi uas peb sau ib lwm xwb coj mus siv ntau lwm yom. Ces kuv tsis qhia peb sau rau qhov no yom, kuv yuav mus qhia peb sau rau tom my class xws li yam qhov no yom. Txawm koj yuav xav tsawg lub form los koj xiam toj, koj wb xaiv tib tug no yom, tib tug loading no yom. Ces thib no kuv qhia ib tug insert data yom, koj muaj 100 form los koj search ib, koj wb insert data no yom. Ces koj tsis laib sau ntau kham xaj ntau yom. Ces thib no ntau pais qab ces tus no pw qhov no yom. Nws pw qhov no ces peb mus enter kiag qhov no rau qab na. Ces peb mus sau hais tias public yom, public void insert data na. Ib pliag ces peb wb kiag tus insert data no ces nws ua kham xaj insert na yom. Ces peb yuav tsum pab kab ib tug string, peb yuav tsum pab kab ib tug SQL rau no yom. Ib pliag nws muab tus SQL no los ua kham xaj no. Ces peb sau try yom, try catch, catch exception, ex. Kuv tsis athibais yom, kuv athibais tas lawm. Cov no yom, message box dot show peb npuaj rau e dot ex dot message. Qhov khab vaj no peb yuav sau ua dab tsi yom? Peb xav kom phas xas Laus tawm no yom, peb xav mas sau tias tham, tham npuaj xa maj npas thwm. Qhob mus daib. caj yom. Yog tias thaum twg koj บันทึกข้อมูล yog tias lawj na yom, ces nws yuav thuab kiag qhov kham xaj tias ท่านบ่สามารถบันทึกข้อมูลได้เนื่องจาก caj dab tsi yom. Caj ces peb tsis paub toj rau qhov kham xaj no ces kham xaj peb yuav coj show yom, coj show yom, rau tus phub xaib nkas saib. Tiam sis nws alert dab tsi hauv program ces peb tsis paub ces lub program no nws paub, lub program no nws paub ces nws muab coj los txuas npuaj no ces mas thiaj tias muab qhov no rau kom tus user nws aj tau na, ces nws mam qhia tias qhov alert tod yog dab tsi yom. Qhov no yom, ib pliag peb mus ua kom alert peb saib nej nkag siab yom. Ces peb sau hais tias con kham xaj user no ces peb sau conn thau kas new SQL connection. Ua ntej peb yuav insert tau peb yuav tsum mus, peb yuav mus ua xiaj toj tham qhob mus rau yom. Ua ntej peb yuav insert data no tau peb yuav tsum mus, tus con no nws yuav tsum mus xiaj toj tham qhob mus yom. Nws zoo ib yam qhov saum no yom, nws zoo ib yam nkaus. Nws sau ces qhaib yam. Ua ntej koj yuav xiaj toj update delete load qhob mus los koj yuav tsum mus xiaj toj tham qhob mus koj thiaj ua tau yom. Nws tsuas txawv me me na. Ces con no rov qab drop open dua hab yom. Rov qab mus qhib tham qhob mus dua tso nws mam mus ua hauj lwm yom. Ces cmd thib no cmd thau kas new SQL command SQL cum con, cmd dot SQL, nws tsis yog SQL reader, nws tsis yog kham xaj select qhob mus coj los saib no yom, ces nws aj no nws yog SQL non query yom. Nws yog ib kham xaj pab tib npas no yom. Ces conn dot thaum twg yog nws ua hauj lwm tag nrho ces nws close yom. Close. Ua ntej koj yuav insert qhob mus rau tom tham qhob mus koj yuav tsum muaj kas tiv toj tham qhob mus yom, koj yuav tsum muaj connection yom. Connection nws tsuas tiv toj tus no yom, tus no tus tiv toj, rau qhov tias tus no yom, tus no ces nws yuav mus tiv toj koj lub tham qhob mus no yom, tias nkag tham qhob mus lub database lub no ho tsis muaj password no nws hais no rau koj. Ces nws thauj rau tus no, ces tus no peb pab kab yog kev qhov ntau no yom. Kuv tsis hais thiab ntau yom. Ces tus no nws xiab toj tas ces tus xiab toj no nws yuav tsum qhib kev koj thiaj xam maj insert qhob mus dai. Thaum nws qhib kev lawm ces peb yuav tsum tias tus command no nws ua kham xaj SQL thiab. Xiab toj nws yuav tsum ua tus saum no, tus con no, tus connection na, nws tsum ua tus xiab toj yom, xiab toj tau nws ua kham xaj insert update delete no yom, tus no SQL no yom, kham xaj SQL no yom. Ces tus cmd no, tus twg tus nws ua kham xaj xiab toj thiab SQL insert into no ces nws mam kham xaj cmd no nws mam los ua hauj lwm, xyov nws ua hauj lwm dab tsi tsis paub hauv program yom, nws mam query, nws mam siv nws tej hwj huam los kom nkag tham qhob mus no xav. Tsis nkag siab thiab. SQL query no yom. Ces twb yog nws ua hauj lwm tas nws yuav tsum piv ne yom. Tsis piv ib pliag dab nkag rau hauv thiab ces nyuaj yom. Ces nws piv qhov rooj yom, nkag rooj. Ces thaum peb sau tau kham xaj no ces peb mus insert lawm yom, tiam sis peb mus muab qhov no, xws mus tias kuv ua ib qho no rau yom. Peb muab qhov no coj rau qhov no, muab qhov no liam pov tseg yom. Tham บันทึกข้อมูล Xws Xus mus tias yog nws ua kham xaj no tag na yom, xus mus tias yog nws ua kham xaj no tag ces nws yuav tsum show qhov kham xaj no tias ถ้าบันทึกข้อมูลสำเร็จ yom. Yog tias noj caj tias nws kab kham xaj no nws alert ces nws yuav tsum ua kab no yom. Nws twb muaj qhov try hais tias yog qhov try hauv no, qhov no hauv no yog alert yom, qhov no alert ces nws ua kiag qhov no, ces nws qhia qhov no, qhov yuav qhia koj tias alert dab tsi yom, tiam sis qhov no yog qhov เตือน rau qhov peb tsis paub phas xas Askiv ces peb yuav tsum ua qhov no kom nab xom cai tias ท่านผู้สามารถบันทึกข้อมูลได้ เนื่องจาก dab tsi yom. Phab khis xab npaum yog qhob mus muaj los yog qhob mus ntau rau kws qhob khej na yom, los yog pob los les tej yom, ces nws qhia koj yom. Ces yog tias nws tsis kawj qhob phim phaj dab tsi ces nws ua hauj lwm ces nws show kiag qhov no tias บันทึกข้อมูลสำเร็จ yom. Ces thib no peb mus tom form category yom, double click rau hauv lub บันทึกข้อมูล. Thaum peb บันทึกข้อมูล no ces peb yuav mus tias mc dot insert data yom, thau kiag yom. Sau lus lus no yom. Koj muaj 100 form los koj sau tib qho no yeej insert tau no, koj tsis tas pes yuav mus sau kham xaj ntau li puas tas yom. Yog peb tsis sau cia, peb tsis muab qhov no sau cia tom no, tom no yom, ces peb yuav laib copy qhov no, peb yuav laib sau qhov no tas li tas li rau tom no, peb yuav mus laib sau tas li rau hauv no ntau ntau, pes thaum ntau na. Tiam sis peb sau ib zaug ces peb phov vaj sau kiag tus no, tus no ces cov no yom. Ces qhov no nws tsis keej qhoob, qhov no yaj npaum yaj koj yuav tsum laib sau qhov no. Qhov no yog insert into category. Insert into category yom. Ces laub li no yom. Peb lam seb yom, lus lus no ib kab yom. Peb sau tias 002, sau los le yom, ok, บันทึก piub, ท่านผู้สามารถบันทึกข้อมูลได้ เนื่องจาก incorrect. Ces txhais tau tias qhov no yom, xum, ท่านผู้สามารถบันทึกข้อมูลได้ เนื่องจาก incorrect. Ces qhov no yom, qhov alert ces lub program thiaj paub, lub program yuav qhia tiam sis nws qhia phas xas Askiv na, rau qhov peb tsis yog, peb tsis phav thab nas, peb tsis xam maj show tau lub program coj los show program na yom, peb tsis xam maj show tau lub program Visual Studio, ces peb tsis xam maj paub tau tiam sis peb xam maj show phas xas Laus los yog phas xas Hmoob toj rau lawv cov phas xas Askiv qhov qhia na yom, qhia ces toj pais tod nws yog alert dab tsi, ces nws tias incorrect Centennial category. Nws ze ze ntawm category na. Nws ze ze category. Ces tua insert into category. Saib seb category sau cas. Control C, Control V. Insert. Kuv sau tsis thwj yam. Insert into category. Thwj na yom. 002. Category alert. Insert into category. Os, kuv xiam hlwb lawm, zoo sawv daws sau program ntau xiam hlwb yom. Peb insert into category xwb nws cas paub yom. Leej twg paub qhia yom, ok. Leej twg paub qhia yom, kuv tsis qhia tam sim no tiam sis kom nej twv yom. Nej muab kuv qhov video no qhaab cia nej twv seb yog alert qhov twg yom. Qhov no peb thuam thuam alert na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces peb tshuav qhov tias value na yom, ok. Peb twb tsis muab qhaj na yom, peb tsis muab qhaj ne, nws tsis alert yom. Peb twb tsis muab qhaj no yom. Qhaj los twg? Qhaj los ntawm method yom. Peb twb tsis muab qhaj los ntawm ob lub table no yom. Ok. Peb twb tsis muab ob lub table no, peb paub qhaj tab sis nws twb tsis paub tias ob tug qhaj puas tab nws mus nkag rau qhov twg no yom, nws twb tsis, ob tug value puas tab nws los qhov twg los yom. Ces nws tsis alert yom. Insert qhab vaj ces nws tsis alert yom. Ok. Ces peb sau no rau yom. Puas tab mas peb pov rau ob tug no tab sis peb twb tsis tau wb ob tug no peb, nws mus nkag tham ho mus tau yam yom. Ces nws yuav alert li qhov puas tab kuv qhia nej hais tias nws yuav muab kab ntawv Nplog puas tab kuv peb sau ntawd coj los show yom. Ces thaum no ces peb yuav mus sau tias 002, 002, ok. Muaj na yom, บันทึก ทำบันทึกข้อมูลสำเร็จ, ok. Qhov no ces nws สำเร็จ na yom. Teb tab sis tsis kawj khab dab tsi yom. Tiam sis koj mus saib tom database. Peb kis khuam rau edit 200 los yom. Ok, nws muaj 002, muaj li peb hais tias yom. Ces nws ua tau lawm tiam sis dab tsi, nws tsis show yom, tiam sis peb yuav muab kham xaj tias thaum twg yog nws ua hauj lwm, thaum twg yog nws insert tag nrho ces nws yuav tsum show kiag cov qhob mus yom. Nws yuav tsum show kiag cov qhob mus no ces peb yuav tsum muab nws tus, peb yuav tsum muab nws tus function no, tus show qhob mus no tias thaum twg nws insert tag nrho nws yuav show kiag cov no. Peb yuav show tias show data. Show data yom. Show data. Show data los qhov twg los, nws los tus no yom. Tus no yom, ok, nws los saum tus no. Tus nws insert tag no nws show yom. Xws mus peb mus lag no tshiab, 003, 003 yom. บันทึกข้อมูลสำเร็จ, ok, ces nws los kiag no yom. Ces tiam sis mas nws tsis tau haib thiab yom. 004, 04. Kuv xav kom thaum peb บันทึก tag nrho qhov no nws clear kiag no yom. Clear kiag no yom. Ho VB thiab nej kuj sau tau, tiam sis C# no sau ib yam nkaus tau yom. VB C# no. Peb mus xav ib function no tias kom nws clear na yom. Xws li function ib yam peb sau load no qhob mus no yom. Peb sau ib function clear, private void, private void all clear. Qhov no sau cas ntawm koj yom. Koj sau koj wb no, all clear no yog clear cov txt id dot focus, focus thaum twg nws clear tag ces nws yuav tsum focus no yom. Nws focus, focus no mas thaum twg nws clear tag nrho ces lub table id no nws tsum muab ib tug cursor dhia dhia pab paws no rau ntawd yom. Peb thiaj tsis laj mus tiv ko yom. Txt id dot tag thauj kav qhab vaj no yom. Koj sau no tau ib yam, koj sau hais tias txt id dot tag thauj kav qhab vaj los tau ib yam, ho koj sau txt name dot clear na. Ok, koj sau no tau ib yam. Los yog tias txt name dot thauj kav qhab vaj no tau ib yam, VB C# sau ib yam nkaus, tiam sis muaj ib txhia nws tsis zoo ib yam na. Tab sis qhov no nws zoo ib yam, sau cas yeej tawm. Ces thaum peb sau no, peb sau function no tag peb xav kom function no nws ua hauj lwm yom. Ua hauj lwm lub sij hawm zoo cas, lub sij hawm thaum peb insert qhob mus tag nrho nws clear yom. Peb sau tias clear all los yog all clear, ok, all clear no yom. Ces function no yog function puas tas peb sau saum, thaum twg nws ua hauj lwm tag nrho ob function saum no, function no insert tag nrho ces nws muab cov qhob mus los show kiag tom lub data grid view yom. Thaum twg nws show lub data grid view tag nrho ces nws yuav tsum clear kiag cov table yom. Sim 005, 005, บันทึก peeb, ok, nws clear kiag ces nws focus rau tus ID yom. Yog koj tias txt ne dot focus ces nws yuav tsum focus rau tus no yom. Ces cov no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces daim toj pais kuv mam li los qhia rau daim update thiab delete yom ib tsoom phooj ywg sawv daws, hais tias nws zoo li cas yom. Peb mam soj saib rau daim txuas ntxiv yom.